Bagi sebagian dari kita, sampah adalah sesuatu yang tidak berguna. Sampah juga bisa jadi tanda sebuah kota tambah maju. Ambon juga demikian. Kota yang jauh berkembang menjadi maju setelah konflik sosial 20 tahun lalu. Tapi, di balik sampah yang katanya tak berguna itu, bisa jadi penghasilan untuk. Nama saya Yoke Sarupi, umur saya 49 tahun. Ibu yang memilah botol plastik untuk didaur ulang. Kalo ini katong cuma ambel di atas, di tempat pembuangan, ambel dan masih kotor, datang dikasih lalu timbang di orang yang pihak ketiga itu pabrik. Dong nanti yang pi bawa di sana, baru dong kelola di sana. Ya, ini keuntungan seng talalu basar, kaka, bukan setiap hari timbang, tapi kalo botol itu 1 bulan baru timbang satu kali. Palingan cuma paling banya 300.000 sampe 400.000 1 bulan. Gelas aquanya itu biar per minggu, 2 minggu satu kali timbang itu palingan 200, 250 1 minggu, 2 minggu itu, kaka. Katong ini seng bisa bilang kata orang di Ambon itu buang sampah musti pila-pila karna di sana kota besar, jadi dong buang sembarang iko dong punya suka. Nanti datang sampe di sini baru katong yang kasi pila-pila. Kalo menurut beta tu sampah skarang ini lebe banya cuma plastiknya itu, kalo sampah yang biasa-biasa kotor-kotor begini banyak, tapi kalo plastiknya itu ada lebih sedikit kurang. Kalo harapan beta tu, orang kota itu jangan terlalu buang sampah sembarangan, buanglah sampah tu pada tempatnya supaya orang-orang yang kerja juga tidak setengah mati. Majulah Ambon, tabea.